Sai damini Tuhan iman na totong mian di bagasan rohata ganup. Omma barita nauli ni Yesus Kristus mangihuton na badia Markus. Dungi sahat ma nasida tu baribani tawi tulua ni halak gadara. Jadi dinaruari Yesus yan parawi Pitor Roma madapoton ibana sahalak narosian perbedaan na majujung to dinahodar. Di perbeda dobe ibana maringanan zala dangadong natuk tumali ibana nang pe diratei. Ainu ngajujut diratei tangan na dohot patna. Alai ditostosi doa karate na di tangan na dohot na dipatnai. Dang tar patuduk jolma ibana. Jala manotong arian dohot borngin di perbadan nama ibana manang diakka duluk-duluk manganggu hangguk huhut mebalbalhon batu tu dagingna. Di nati-natap nai Yesus yan nadau Roma ibana marlujong jala marsinggang tujuluna. Laos marswarana gogoma ibana ma jauh-jauh nin nama. Marhua ho tuyau Jesus anak ni debatana tumibul. Wele-hele ko marhite-hite debata. Unang awar sahi. Ainunga di dog tu ibana. Ruar maho tod dinahodar sian halakon. Dungi di sukun ma ibana. Ay ise guarmu. Gabi di dog mamangalusi. Loksa do guarru. Ay torop dohami. Jala masay di hele may bana ang giat unang nasida di pabali siyan na saluati. Alay adong madisigi robiani babi sa punguan na balga na majapalim. Jadi di hele nasida may bana ni nama. Suru mahami tu bagasan babian asai hubungoti hamim. Dioloy manasida gabe ruar ma akka to dinahodari dibongoti ma akka babii jadi mardobur ma nasapungwani sian tolpingi tutawi hira-hira 2000 do torop na gabe mate moga ma ditawim alai ma porus duaka parmahani dibaritahum mai tuaka na dihuta do na diakka ladang. Jadi Roma akka nama anak kasih nama saim. Jala Roma nasida tu Yesus. Jadi mabiar manasida marnida. Nasinonggopan ni sibolis nasay laun naim. Hasadaran ni nasalok saim. Ainu ngahuduli bana marulos jala marroha. Jala di pajojorakka namarnida sama tu naroi. Naung masa tu hasonggopan ni sibolisi dohot tu nataringo tu babi i. Gabe pitor di hele-hele maibana. Asa sumurut sian luat nasida. Jadi lao mabongoti parawi Yesus. Di parhurazai hasadarannya kasih bolisi maibana. Asa donganan na ibana nian. Alay dang diluas dirok matu ibana. Muli mahot wak kasih solhotmu. Pajojor matuna sida kodang ni nabinain ni Tuhan ni tuho dohot pangisina diho. Dungi lama ibana di pabuah-buah ma tina 10 hutai kodang ni sude nabinain ni Yesus itu ibana gabe longang ma saluhutna. Arga dohita di Tuhani. Molo tapay hutihut do padjahaus sadarion. Olo dorahita muruk tu Yesus. Puasa muruk. Muruk madah. Ise mana so muruk ditiki saunari diargani namarmiak manang pinahalobu. Manang dibarita nauli didok diargani babi saunari. Au sura di hutat tau rai masa. Dohok dohita madangguri Yesus. Alana saunari tung mauldo mengelului namar miak manang pinahalobu. Hapi di bagasa berita nauli dituri-turi hodo
na dipabali manang na dipaluas Jesus to dinahudar tu babi. Jala dibongoti to dinahudar si bolis ima babi i. Madobur ma babi isi tu tolping tu tau. Mate matutu babi jala mugap. Amang siang nayate naroha. Au suradong sapi 200 ekor pinahan. Nunga suku bayi tu 20 pesta. Nunga gudang jolma boi mangan. Hape gabi mau do tutu babi i. Omma turi-turian. Na dipasahat di bagisan berita nauli. Puasa songoni ate. Sasitong na dang na Tuhan na manuruto di masuk tu babi i. To di ido na masuk tu babi jala di panghido. Izin siat Jesus. To di nahudarido na mamilit babi i. Gabi hamatian na. Akadongan sa persyaon. Barite-barita na uli sa darion na yung dipasahat do tu hita. Jesus rotu portibion nalau pabaliho si bolis jala. Nalaho pamalupo na kanamarsahit. Jesus na rotu portibion mangrupi jolma. Palauhon si bolis. Mabiar do si bolis pajupa dohot Jesus. Aigok hagogodo Jesus si. Nian bolo tabering sen segi ekonomi siang do niya mau manang mati ak kabawi i. Alay di Jesus umarga do jolma siya napala pangomuan manang artang. Ay jolma hido anggo na tinopani di bata na umarga. Kadongan, Jesus rotu pertibion na lau paluahon jolma siya nasa hatahuton dohot parsahiton. Say dilulibana do jolmai asa malua siya nasa sahit. Argahiyad do di bana jolma. Sude do niyan na hinalongan nai ikon makilalahon haroroni di bata. Arga do hita dia rupa ni di bata. Dang marabilang-bilang di bata di harta manang hamoraon. Ay songo dia perumang ni jolma. Tung tamadoi makilalahon jala makalason barita las ni roha dohot haluahon. Kadongan, haru jolma nago to dinahudarpe dihaholongi Tuhan do. Lama hita. Ahape benon ni Tuhan ido tu hita jolma na hinaholongan na. Mula dong piakat tod di manang parohaon na sosuman di bagasan dirita ditikina palaon ni Tuhan idoy. Kunci na ima. Olo hitaro jala porsia tu ibana. Halak na dibongoti to dinahudaripe tung mas serikot jala lungud do di bana nang pajupang doho Jesus. Ido mabay Jesus gabi mangurupi ibana. Lamahita nang dimongoti tod di porbadia. Ikoradido jala sigop jala lungudo rohatanian pajupang doho Jesus. Ikon masihol mahita pajupang dohot ibana. Asa di palawak ka abat-abat akasahit na adong di bagasan mulutta. Ay tung argado hita di Tuhani. Hita pe marcabar do di haluaon na pinarada di debata.